Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Iqnan khawf aqduimaf muiqdui dui-eu aryamq tiq yamq par za-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer aqduimaf khawfni, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr dzawgeuf dzeur yaf-euq ma. Aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, siqyoeq saeq-eu garkawv yawjeq majeq garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Siqyoeq saeq-eu garkawv lafkhoer, siqyoeq saeq ngae tiqjawr, siqyoeq gar-ir-euq oeqtsanr jav-eu mae laer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq yaf-euq ma. Ardanq bae-eu tsanr nga laer ngeur nar, garma-anr gar-ir-euq siqyoeq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae dzawgeuf dzeur yaf-euq ma. Heujawr lafkhoer khawfni nyiq kawv tiqkawv-anr aqduimaf dzawgeuf lar ma. Aqgeu jeq garkawv nga laer ngeur nar, khaqlo lo yar-anr gar-ir-euq siqyoeq garkawv mae. Teumirnae, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 1-anr nae 9-anr keuvni ngar maqpar gui ma. Aqyuif aqnyir deuq Jarlif anr nar khoergar gui nya mae. Aerkhawfni, yawkawr ma-aer aryamq yawnymr lafkhoer, khaqlo-anr gar-ir-euq siqyoeq laer aer-eu teu aqgeu jeq-anr aermawf-eu nga laer haw-a ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur khawfni, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 20 hawr-eu 21 lafkhoer aertaq-euq mae. Khaqlo lo yar-anr gar-ir-eu siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer mirkhanq garkawv maeq gar yagaq ngae, maqnyi naqni tiqpov taef-aer laqkhaq tiq caer hageuf-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Aerkhawf, duqcir maqtoeq zif nya-eu mirnae, ghawqmyanrni maqgmq-a. Dawq khoerdeuq-anr hageuf-eu baqdanae, shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ngae, tiqpov taef-aer coq-ir-euq mae. Jarlif heu tsanr aertaq-eu, arlawq, yawzaq 20 lafkhoer aertaq-eu, khaqlo lo yar-anr gar-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, aqjeq-anr aermawf nga aernar, Miqyaer mirkhanq garkawv maeq gar yagaq ngae nar de, maqnyi naqni tiqpov taef-aer laqkhaq tiq caer hageuf-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf mae laer, Jarlif heu tsanr lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Maqnyi naqni yagaq-eu naeq-aer maqnyi naqni laqkhaq arjeq-aer tser-eu baqdanae, tiqjeq laer maqpar nyi naqni tiqpov taef-aer yagaq-eu dawq khoer-anr yawkawr ma-aer hageuf-eu mae. Aerkhawfni aqjeq nga, yawzaq 21 lafkhoer aertaq-euq, duqcir maqtoeq zif nya-eu mirnae, duqcir maqtoeq zif nya-eu baqda mirnae, khaqlo lo yar-aq mirtsaq yawbaq mae. Teumirnae duqcir maqka zif nya-eu mirnae, aqjeq ghae-aq, ghawqmyanrni maqgmq-a. Daefdov lar nar, nymq-ir kov-awr shir-euq mae. Teumirnae, yawzaq 21 lafov paw par aertaq-euq, dawq khoerdeuq-anr hageuf-eu baqdanae, shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ngae, tiqpov taef-aer coq-ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, zaqguq ghawqmya ghaq, zaqguq Jarlif jawrgar ir ngae tiqjawr, zaqguq Jarlif jawrgar ir-awr nae ghoflar-eu nar, yawqha-euq Kalizaq armur-anr bae dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer, ngamaf nae Jarlif jawr-ir-euq zawr-aer byawq nya, Miqyaer guiqlanq ghawqmyani za-euq nya, Miqyaer ngaq-anr ghawqmya jeq maeqnaeq laf-euq nya laer, nawq-anr maqaer ngaq-anr maqaer, heulof-aer jamaeq naeqlaf gar yagaq haw-euq aqyuif aqnyir deuq jawr taef-a arlawq. Aerkhawfni, zaqguq khoerdeuq ghawqmyanrni aqyawfmaf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq yagaq-eu khoer ghawqmyanrni jav nya mae laq? Aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer parlar-euq jeq khoer ghawqmyanrni jav mae laq laer aernar, maqjav nya. Tiqjaw nyiq jaw ghae nar, jaw yaf-eu khoerdeuq dawqtawvluf ngaer byov yaf jir mae. Khoer-aq, aqjeq mirnae nga, duqcir maqnaq-eu baqda mirnae mae. Yawmuiq paq-aer maqghov shaw nya-euq mirnae mae. Tiqpov taef-aer maqnyi naqni laqkhaq tiq caer yagaq-eu nar, nuima lafkhoer caer tanqtanq lar-awr, nuima lafkhoer ngeur mya lar tiqkhar larkhaeq taef-aer noeqlar-awr nae, tiqkhar larkhaeq taef-aer yawkawr ma-aer hageuf-eu baqdanae, tiqkhaeq ghae nar, byov-ir-eu mae, coq-ir-eu mae. Ardanq bae-eu tiqjaw nyiq jaw lawnmr-aq, dzeurlar ngae uqduq tanqnymr maqlar khawfni, zaqguq Jarlif jawr-awr nae ghoflar-eu nar, ardanq bae-eu tiqjaw lar, nyiq jaw lar, smq jaw lar mae. Aerkhawf, oeq jaw, ngaq jaw, kof jaw, siq jaw laer bi ghae nar, mqpar lar mae. Aqjeq mirnae-aq, duqcir maqnaq-eu baqda mirnae mae. Zaqguq deuq taef-aer maqngeur, Kalizaq yawshuif pyeuflar-eu tiqpav na deuq khawfni, Kalizaq yawshuif pyeuflar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu baqdanae Kalizaq yawshuif pyeuflar-euq mirnae, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, khaeq-eu khav-eu jeq maqaer, keuvle ngae tiqjawr-aq, ngar-aq Kalizaq maqpar geuf ma laer aer-awr nae, aqyawf yawoer lof-aer aqpoeq pawflawf par tawqler-awr nae, aqyawf yawoer lof-aer par pyeuf khofler-euq mae. Heu-aq aqjeq mirnae heulof-aer pyeuflar-eu nga laer aernar, Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq-euq, maqnyir navni tiqpov taef-aer laqkhaq tiq caer hageuf-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Aqyawfmaf-aq, duqcir maqnaq-eu baqdanae, duqcir maqnaq-eu baqdanae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu zanqdawq-anr yawmuiq paq-aer maqghov shaw nya-euq baqda mirnae mae laer, aqduimaf-anr Jarlif lafkhoer heugar maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq, Miqyaer mirkhanq-anr taf-eu tsawrhaq deuq laer ngae tiqjawr-aq, aqgeu jeq-anr aermawf nga. Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr aqgeu jeq laer toeqmaeq naeqlaf-eu nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-aq Kalizaq aqtur deuq maqngeur nar, jaqmyawf deuq maqngeur nar, marmarni maqjan-eu Kalizaq deuq-anr geufmawf-eu maqngeur-a laer aqduimaf-anr, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq geufmawf-eu nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu jeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-anr marmarni yawduq duq laer ghovshaw nya gar geufmawf-eu mae laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer mirkhanq-anr taf-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, maqngeur nar, Kali maeqnan caw tae-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, caw tae nar, aqjox-aer yaghae la, aqjox-aer yamr la laer aer-eu garkawv deuq-anr aqduimaf sharnoeq hawlar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 57 hawr 58 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawfmaf garpaer-anr leluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur-anr aer-eu, Nawr khar ir gar nawq-euq maeqnan ngar caw tae ma. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Byaqhir-aq, banq baw mae. Arjir khawf banq baw mae. Aerkhawf, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, uqduq bafdar-awr naqkhar tiqgar-iq maqza laer boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur heugar aqjeq mrluf nga. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq maeqnan caw tae lar mawf mae laer Jarlif-eu tsanr lafkhoer aertaq mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq khoerghaq-anr aqjox-aer khofnaeq-eu nga. Byaqhir-aq banq baw mae. Arjir khawf banq baw mae. Aerkhawf ngar uqduq bafdar khar khawf tiqgar-iq maqbaw-a laer aernaeq-euq mae. Aqgeu jeq-eu dawqtsuif mawrlar nga. Nawr ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawmuiq paq-aer sharnoeq de laer Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu mae. Nawr ngaq-euq zaqlanr pyeuflar-awr nae ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawmuiq paq-aer sharnoeq de. Tiqpov taef-aer taq sharnoeq. Maqnyir nafni ngar nawq-euq maeqnan caw tae lar ma laer teulof-aer taq aer. Yawmuiq paq-aer noeqdanr doe-eu lafkhoer yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr nae ngaq-euq maeqnan caw tae lar de. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq maeqnan caw tae lar nar, yawqsar sar laer sarlaevni yacan maqngeur-a. Shaq-eu zanq-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq khawf keuvle taef-a laer dawqtsuif heulof-aer mawrlar-euq mae. Iqnan tsawrhaq tiqpav na deuq, ngar Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae nar, ngar Yeqsur Kali-anr jan nar, smrmuiq muiqlar mae laer jan mae. Heulof-aer jan-eu jeq-aq, yawlaeq-eu jan-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Yawlaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav haw ngae tiqjawr, maeqbanq-anr armaf armur deuq yawr myaq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr caw tae lar nar, tiv, nawr smrmuiq muiqlar mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr smrmuiq bimuiq mawf mae. Nyiq, nawq-anr yawmuiq jawrshar bidov ni Miqyaer guiqlanq bif mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq nawq-anr aqmyanluf jawrshar dovdov-aer bijawr mawf mae laer maeqbanq-anr armur deuq jawr-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae nar, tiqjeq maqya shaq-ar, maef-eu shuf-eu jeq jir maqkeuvle yar, nar-eu gawr-eu jeq khawfni maqbaw yar, jawrshar taef-aer dovdov-aer, nuisar taef-aer ghof-aer, smrmuiq smrbaw bawbaw-aer, dzaqdzaq dawrdawr maqtsaevler ni nawr yadzaq taef-a laer, maeqbanq-anr armaf armur deuq dovlar taq-euq mae. Heulof-aer maqngeur-a, aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae heulof-aer maqngeur-a laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf byacaevni aertaq-euq mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yaq 57 hawr-eu 58 lafkhoer, ngaq-euq maeqnan caw tae lar nar, nawr yawmuiq paq-aer ya sharnoeq mae. Tiqpov taef-aer maqngeur, nyiq pov ghae-awr nae ya sharnoeq mae laer panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, nawr Miqyaer mirkhanq-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae mawf nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yaq 23 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr aqyawf heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr byaerdzae-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaf baf-awr ngaq-euq maeqnan yalar mae laer maeqtaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae mawf nar, Sanqpaq Yeqsur nae dawq smr jeq biftaq-euq mae. Aqjeq-aer jeq nga laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, yawqha-euq nuikhanr yabyaerdzae mae laer dawq biftaq-euq mae. Yawqha-euq nuikhanr yabyaerdzae mae. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daefluf-eu aryamq heu yamq lafkhoer aqjox-aer nga. Tsawrhaqzaq myaq tiqpav heulof-aer taef-aer noeq-eu mae. Ngar, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq le, ngaq nae mr le, maqngeur nar, ngaq-euq mrmyawq le, ngar, ngar, ngar laer aer-eu aryamq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr, yawqha-euq gharduq taef-aer daef-eu arnan aryamq keuvlar taq-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur heugar aertaq-euq, yawqha-euq nuikhanr yabyaer mae. Yawqha-euq nuikhanr yabyaer mae. Yawqha-euq nuikhanr byaer-awr nae, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr ya hageuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq lafyaf yabaf mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, yawqha-euq nuikhanr byaer yaf-awr nae, yawqha-euq lafyaf yabaf mae. Yawqha-euq lafyaf yabaf mae laer aer-eu hmq jir ni, yawqnan navluf laer aertaq-euq mae. Yawqnan navluf yawqha-euq lafyaf yabaf mae. Yawqnan navluf aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir heu dawqtawvluf nawq-anr anaeq ma. Miqyaer-or, ngaq-euq nuinoeq taqbi pyeufnaeq laf. Aerkhawf, nawq-euq nuinoeq bipyeuf naeqlaf. Ngar geufmawf-eu jeq taqbi pyeuf naeqlaf. Aerkhawf, Miqyaer nawr geufmawf-eu jeq bipyeuf naeqlaf laer Miqyaer-anr bae anaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar, smr jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ngaq-euq maeqnan yalar mae. Ngaq-euq maeqnan yalar mae. Dawq heu smr dawq de, Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae. Miqyaer mirkhanq-anr taf-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, Kali-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq pyeufmawf nar, smr jeq yajanr mae. Tiq, yawqha-euq nuikhanr yabyaer mae. Nyiq, yawqha-euq lafyaf yabaf mae. Yawqnan navluf. Smr, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan ya caw tae-eu mae. Aerkhawf, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf haw-a ngae tiqjawr, myaq tiqpav tsawrhaqzaq deuq Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae lar ngae tiqjawr, nuinoeq noeq-eu maqtsaq-eu lafkhoer caw tae luf gar mawrlar-euq mae. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq yawmuiq paq-aer maqghovshaw nya-eu taef-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae-eu khoer noeqlaeq taq-awr nae caw tae luf-eu mae laer yamawr lar mae. Aqjox noeq nga tsawrhaq tiqpav na deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae lar ngae tiqjawr-aq, ngaq-euq daefzir lafkhoer pyeufluf-eu tiq shaq-eu zanq-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq dawqtawvluf byov-ir jir-awr dawqtawvluf, ngaq-euq daefzir lafkhoer heu maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf muiqlar nyani laer noeq-awr nae caw tae luf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-eu, janlar ngae tiqjawr aqgeu jeq laer janlar-eu nga laer aernar, ngar-aq maqnar maqgawr ni, ngar-aq smrmuiq muiqlar ni, ngaq nae mrtaq-eu jeq dawqtawvluf, arlawq, mrjeq sarkar dawqtawvluf, kadzaq kardawr-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer guiqlanq bif-awr muiqlar-awr nae, smrmuiq muiqlar-awr nae, pyur ghawqmyani javlar-awr nae, yawmuiq jawrsar dovlar-awr nae, yadaef yajawr taef-a laer heulof-aer noeq-awr nae Kalizaq pyeuflar-euq, Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae lar-euq deuq khawfni jawr mae. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan caw tae lar-euq heu-aq, shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, maef-eu shuf-eu jeq heudeuq dawqtawvluf-anr puq haw mawr haw mawf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae lar-euq maqngeur de laer, iqnan tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, heulof-aer noeqluf-eu mae, heulof-aer noeqluf-eu mae. Heulof-aer noeqluf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqgeu jeq laer aermawf nga laer aernar, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq deuq-anr aermawf-eu mae. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-anr maqghov shaw nya-euq tsawrhaq deuq mae. Tov-aer manr-iq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq laer aer-eu heu aqgeu jeq-anr aermawf nga. Jawf-awq laer aer ngae tiqjawr heulof-aer mawrlar mae. Aqdui tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Aermawf-eu-aq, ngar-aq iqbax yaq ma. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-anr kakhof le-euq ghaq mae. Hawr nae, kakhof-eu jeq khoer zanya ni, buq-ir-eu jeq zanya ni, kakhof-eu jeq zanya ni, ngar iqbax yanoeq pov noeqpar-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yajan-eu mae laer aer-eu heu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq pyeuf-eu mae. Aerkhawf iqnan, Kalizaq tiqpav na deuq aqjox-aer sharnoeq luf-eu nga laer ngeur nar, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq heu-aq, ngar Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae lar-euq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr zaqkhav yageuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr guiqlanq yabif-eu mae. Ngaq-euq yawqjir lafkhoer daef dzaqlar nyani, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr guiqlanq yabif mae. Ngaq nae kapae kataq gar Sanqpaq Yeqsur guiqlanq bibif-eu laer, ngaq nae kataev kataq-eu gar Sanqpaq Yeqsur guiqlanq bibif-eu laer, heulof-aer ghae-eu nuinoeq taef-aer noeq-awr nae Kalizaq pyeufluf-eu deuq khawfni jawr mae. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf tsoftsaf taq-awr nae, aqmyanluf ngaeqcawq ngaeqcawq-aer Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf tsoftsaf taq-awr nae daef-eu Kalizaq maqnga. Ngaq-euq yawfjir lafkhoer guiqlanq bibif-eu, ngaq-anr smrmuiq bimuiq lar-eu, ngaq-anr nymr yawshuif bibif-eu, bitsov-eu, ngaq-anr lo yawmuiq yawshuif bibif naeqlaf-eu laer heulof-aer taef-aer noeqtmq-awr nae Kalizaq pyeuf-eu deuq khawfni jawrluf mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-euq zaqkhav le, ngaq nae kharshar-eu jeq Sanqpaq Yeqsur yabif mae, ngaq nae khar noeqtmq-eu jeq Sanqpaq Yeqsur yamr byannaeq laf mae laer, heulof-aer ghae-eu nuinoeq noeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae luf-eu tsawrhaq deuq khawfni jawr mae. Aqduimaf heulof-aer noeqluf-eu baqdanae Kalizaq tiqpav na deuq nuinoeq heulof-aer ghae-eu noeq-awr nae jawrluf-eu baqdanae, ngar iqbaxzaq nya laer maqnoeq mawrnya. Aqjeq mirnae-aq, uqshoe ngaq nae aer dzeur yaf-euq khoerdeuq dawqtawvluf-eu khoerdeuq nae aqyawfmaf-euq myavnuiv-anr daeqkaq taq-euq mae. Ngar iqbaxzaq nya laer maqnoeq mawrnya, maqhaw mawrnya. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-anr kakhof-eu ghaq, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq nya-eu ghaq mae laer maqhaw mawrnya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ngar iqbax yanoeq pov yanoeq par nya laer tsawrhaq myaq tiqpav maqnoeq dov nya. Aqjeq mirnae-aq, ngar, ngaq-euq gharduq, ngaq nae ngar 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 laer taef-aer noeq-eu baqda mirnae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq yapuq ya mawrhaw taef-a. Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 6 hawr-eu 7 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr yadaq-eu baqdanae, nymq-mr tiqkhaeq lafkhoer nawmaf yanoeq shaq khawf, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq khoer-anr laqkhaq caer-awq. Lawqhaw-eu khoer-aq, nawmaf jan-eu jeq marjawv ni ghae-eu garkawv bisiq duq lar-eu gharduq mae. Lavpiq lavbyov nya-eu jeq pyeuf-eu shuir-anr khawf, miqdzaq nae ya lawqhaw-eu-aq, shuir navmaqtser poeqdui lawqdui dui-eu nawmaf-euq jan-eu jeq-anr khawf yabi lawqhaw taef-a. Khoernar, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, Miqyaer nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer biza-eu uqtaf, ciqhuiq ciqmanr naeqlaf taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq lafkhoer aqduimaf-anr aqgeu jeq laer aernaeq laf-eu nga. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, lawqhaw-eu jeq keuvle taef-a. Aermawf-eu tiqjeq-aq, shaq-eu zanq-eu jeq-anr aqduimaf yatanq puq taef-a. Aqduimaf yatanq puq ngae tiqjawr, khoer-aq, aqjeq-eu gharduq nga. Aqjeq mirnae aqduimaf lawqhaw-eu jeq-anr yatanq puq-eu nga laer aernar, yawzaq 7 lafkhoer aertaq-euq, lawqhaw-eu khoer-aq, nawmaf jan-eu jeq marjawv ni ghae-eu garkawv bisiq duq lar-eu gharduq mae. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq yadaq ngae tiqjawr, aqduimaf jan-eu jeq khoer marjawv ni ghae nga laq laer bisiq duq larni gharduq, aqduimaf-anr lawqhaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf lawqhaw-a ngae tiqjawr, aqduimaf marmar ni marjawv ni ghae-eu jan-eu jeq anr nga laer, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer siqlar ngae tiqjawr, arsaq saq ngae nan aqgeu jeq nga. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, aqgeu jeq laer aertaq nga. Jarlif lafkhoer yawzaq 7 lafkhoer paw aertaq-euq, Miqyaer nawmaf-anr jaceuq naeqlaf taef-a. Yawshaef khanqsaer biza naeqlaf taef-a. Hawr-eu arsaq saq-eu ciqhuiq ciqmanr naeqlaf taef-a laer, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr byacaevni toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-anr aqduimaf marjawv ni jan-eu jeq anr-eu lafkhoer jan nga laq maqjan nga laq laer aer-eu heu, aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu nga laer aernar, iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae-eu heu maqngeur nar, Kalizaq pyeuf-eu heu maqngeur nar, Miqyaer mirkhanq-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-eu heu, aqjox-aer ghae-eu jan-eu jeq pi-awr nae caw tae luf nga, janluf nga laer aqduimaf yawmuiq paq-aer ya caw tser-awr nae ya tser paf nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler nyani gharduq khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Teumirnae iqnan nawr hawr-eu ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janluf-eu heu aqjox ghae-eu jan-eu jeq nya, marjawv ni ghae-eu jan-eu jeq nya laq, maqngeur nar, maqngeur nya laq laer aqduimaf nuima lafkhoer povtser haw-awr nae, nuima lafkhoer pyaevtser haw-awr nae, aqduimaf sharnoeq sawr sawr nae ghaq yurgeuf haw kar-eu laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae iqnan-aq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu garkawv deuq-anr aqduimaf sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf yaf jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqduimaf siqyoeq saeq-eu garkawv yawjeq majeq garkawv heu-anr tafler-awr nae, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq dzeur yaf-anr arjawr aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Heu jawr nga laer ngeur nar, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq, aqkar nya taf jawr nga laer ngeur nar, aqga ngeur yar-anr ga-ir-euq siqyoeq garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer par sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf lar ma laer, iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryaq heu lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za luf-ur.